Nag-ani ning positibong komento sa mga netizen ang sarong tricycle driver sa Banwaan Candait, Camarines Norte. Huli sa pig-uuprisir kaning libreng sakay, asin pananauning burak asin tsokolate sa aldaw ning mga puso. Saro sa naging pasahero asin natawan ning regalo kang driver. Iyo si Patrolwoman Cristina Macaro kang Dait Municipal Police Station. Istorya niya, kakatod niya palang kang sa iyang aki sa eskwelahan. Huli ta mauran, pinili niya na sanang mag-commute pabalik sa istasyon. Dain niya sa nadahon-naon na makakaresibi siya ning burak hali sa driver kang nalunadan niyang tricycle na pinakaenot na nagtao sa iya ning burak kasudma. So ako po nagpapasalamat personally sa kanya dahil po napasaya niya po yung Valentine's Day po. At syempre po sana patuloy pang maging malakas si Sir na tricycle driver para mas marami pa siyang mapasaya. Saro pa sa kinabiliban niya na istoryaman da sa iya kan driver na apwara sa Valentine's Day na nauman inining regalo tuyong Kapaskuhan. Ng pamaskong handog niya po yung mga nalikom po niya na bayad po sa kanya na pera, pinamigay niya po sa street children's po yung nakuha niya pong pagpasada niya po. Binalo man ni Patrolwoman Macaro na kwaw ng ngarang kang nalunada na driver. Alagad pinili da kan driver na dai na iparam sa iya. Kun may adal man da siyang nanodan sa driver. Siya po ay truly inspiration sa lahat at pinatunayan niya po na hindi hadlang ang kahirapan, ang estado ng buhay para ipadama ang pagmamahal at makapagpasaya ng maraming tao. Yun. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal